Meghalaya Ribhoi District pen West Karbi Anglong Umurkhuti alo irrigation canal aron re pen nangkasalo. Rui Pilangso English LP School araje Jinso Mimi Anpin. Kardom pini pramdam peta longpen nili sami promenade mongpi non beer tang don pen archpanitha West Karbi Anglong Jingthong along ri arlo Umrukhuti along Meghalaya Sarkar pen irrigation canal saina geklem kanghwa contract amen Linus Kriam bangso asai aparman atangka lak sirkebra suri phokebra ke thomra pharo thogra sika thomkeb an atangka Meghalaya Ribhoi district atom kapanong pon दूसरे जाके मेघालय बॉर्डर रिभर डिस्ट्रिक्ट के दायित्व ऑडियम लो लसन से बताए अदा मेघालय रिभर डिस्ट्रिक्ट पे केराप आसन स्कीम किवान आसन alamat di sini kan sini dan di orang citong lu asada karbilu charle asong di dan ngomri no mene citong lu nangko kathi bang lada batai citong me pakuson meghalaya river district pe joy asai me klem pedeng bong ko taksi sini ngomri la bang solong mene citong lu mene non malong support la bang solong eti kuson bang tu bang sangai klem ma punat kan scheme ma lapen Jingthong KSA branch amai pu Khorsing nong Philippine KSA asongja tum pen nilitum apheran ke West Karbi Anglong Jingthong constituency arlo Umrukhuti along kahumri dam ahot ketek damlong Meghalaya Sarkar pen Karbi Anglong arlo aron pen irrigation canal nangkasemar adu hoy ke do arat tum Meghalaya Sarkar pen kahungkang hi jakong horang pen aphong sailang nona ke claim ajok kedo ketak kisungna tangte West Karbi Anglong district Jingthong constituency puthir thip apeta Meghalaya Sarkar pen ason sai kopisi nang Kedamtang apor adu hoy putak West Karbi Anglong deputy commissioner Meghalaya Ribhoi district deputy commissioner lapen West Jandakil district deputy commissioner Anpart SP magistrate officer atum pen chikicing mai ponet apit lamdon jetoklo labangso lamdon kacetok along la kethom ketir tip a district among adu hoy along monsam kidolong jia phansi cerai ponlo bonta puthot Meghalaya Sarkar pen Karbi Anglong arlo solar electricity job card ration card PMAY ahemso okapangreng alang teng double voter ID damit ki pipon awar site na claim bom tangte Assam police atum adu ahoy keton kelang asai khia tu pipot si tudun joy mangmu mechenam Jingthong pen dorsing dena Karbi Daily News itu ki বিচার করে মহোদয় ওপৰৰ মানুহবিলাক তদন্ত একদম হেৰি কৰি দিয়ক আৰু মেঘালয়ৰ পৰা স্কিম ইয়াতে ঢালিব লাগে নেকি খুদা পোছা নকৰাকৈ এজন পট্টা আছে মেয়াদী পট্টা আছে এটা এনেকা অত্যাচাৰ এইটো অত্যাচাৰ হয় না নহয় এইটো ওপৰৰ আপোনালোক মহোদয়বিলাকে চাই পেলাই এইটো মই ন্যায় লাগিব মানা শুনিল যে গভ অফ মেঘালয়া আতে ভৰমবং আ ব্লক আন্ডাৰ হুই পেন জব কাৰ্ড স্কিম লাক সিরকেবরা suri pokera thoman da Umrukhuti Karbi Anglong arlo nang par krakse irrigation canal keteng mate dam keteng penlang ke ponje phanalang tum Meghalaya gop ana thu pen saina ke pen bom dula sil labang so puthak sinil tum dak na hongdilo asi labang so puthak nil tum sodak pen pinrem phalo gop of Meghalaya phan alang le tum je Karbi Anglong district pu chini dera phis tam alang le tum Karbi Anglong kabor ipen mate ahoy duin nang kepet apana lang itum arni bang stame do de sangse lang itum beklem lase labang so puthak sodak pen alang itum la so irrigation canal mate irrigation dam keteng along itum dong sekot pen kanton je phansin itum Karbi Socheng Thenta constituency ki parlopon Rui Pilangso ahawaralong kedo Rui Pilangso English LP School along kachorlia sumaratum kangnia dimanta awi lapen kitab kachibia dimanta kawisi thekpono Rui Pilangso awar Pharokri sirke bra troksi ke bra nerke aningkan pen rong chobochi poi ke kami Pharokri sirke bra nerke ke bra troksi aningkan ki kim Rui Pilangso LP School pen anpar heklomle kamang hume me alam ki Rui Pilangso LP School arta thongke bra fi an ki chok chulo bonta ahen tang pami melak anparta kali desk bench table pen chenglok school ahem along kenang ji ason tang thaidang lapen ahen kangra Lasi Rui Pilangso awar aratum kacuning ripon laki prabjin pen school along kenang jiason desk ben table pen cenglok boundary semarsi school arji pacalanang po labang so awar along kacali ausomar atumafan emi lapen high school sedamit nang kenang ji athe LP school pen ke badotang te emi lapen high school an ki akhelosi ausomar ki bidun nang akisuk da phekte pusit paceni denarong pen Rajiv Be Karbi Daily News
Socheng Thenta constituency ki parlopon Ruipilang so ahawaralo rong pen kahilo kilometer hinia chak inglong along Jeri ke pada longko longdanga thak Jeri dewagarong parnam det anpinsi thekpono Karbenglong angnam arlo phang timur tiji pak asonson athengpi do lapen thekponlong angnam tinda ke do thip chiri arong ke lakhasiun e bonjeta Socheng Thenta ke parlo Ruipilang so ahawar along ke do chiri dewak arong chiri kep adang cerai det ke manghumeme labang soa ciri dewak laki longku longdang pensi pajir posi athak kejir lason si halada karat kido atum sita labang soa ciri dewak kilang ablon kilang mipik ajok puthot lapo an sose kapamat on thuji aphan karbeng no termas council aphan si towar cholang dinglo putak nang pachini don athe labang soa ciri dewak along kijui kilang mate tourism nang se mate mipik anji posi karbeng no termas council aphan pachini denarong pen Rajiv Be Karbidele News Niphai ingkoi Jal Jivan Mission pen ke dekwana sai ki junalang rongala raphan ki pachetang entia phan tikilangjun ahawan longta pini pen sai ki pangchengpon labang so lang rui ik piang long jorbe lang so alang pai pen dupon si lang ke pang pen adim selam si bong et biarong lapen kaboli rong hang arong la rong ni arat aphan lang ke pi pachetang pon et jiposi PHC long klembang akhai kamsing be pen nang pachini don tikilangjun pen Moniram Be Karbidele News Bong et berong jol mission pu non pini pen kam cheng lo GCB pen la pipeline mo kha ke pini pen ke cheng lo angke alang so amen bang ke rui pi jol be lang so la swalang abang ke kaduk rong ni rong thom pli ke chetang te non ke chet pa chetang ke dak bong et berong pen kabli rong hang rong an weji ke cheng lo pen apen ke pipe fitting lo Department pensi nitum kam ta ke claim ji la si hinodak pu sta mo afisi nitum si ke claim nang ligi apa la si nitum mena si ke claim del apen hajira ke nitum bang rong sol phang si nitum ke pie bang phan pon pe Pinia berita bangke lapuan sikang tontoniklo domi thakmi kurwang thu